Ũla ũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe kya Mbooni kauntinĩ ya Makueni, Onesmus Kĩmilũ, nĩwakũlya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩanĩsya mawatho make kwa ene nthĩ ma kaunti ya Makueni kwĩsĩla kwa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ĩtonya kwoneka nĩ mwene nthĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Tũlĩmanĩ Makueni, Onesmus nĩwalalamĩkĩa kũselew'a kwa mĩlatĩ ĩmwe Ũkamba ta silanga wa thwake na mĩlatĩ ĩngĩ kauta, ayasya kwalaatwa kwa mĩlatĩ ĩĩ nĩkũtonya kwĩkĩa vinya mwene nthĩ. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Onesmus Kĩmilũ aineena nĩwaweta katĩ wa mĩlatĩ ĩla mĩw'anĩte ĩkũmbĩkĩa kũthela nĩ silanga wa thwake ũla wavanĩwe kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kauntinĩ syonthe itatũ sya Ũkambanĩ ũla kũvikĩa oyu ũtaesa kũthela. Mimi ndio nilikuwa naleta Rais Ruto hapa, na hasa nilimleta hapa Kalawani, ambayo Kalawani kutoka hapa ni kilomita kama 2. Ruto nikamleta hapo, akaongea na nyinyi na akawaahidi vitu mingi. Akasema ya kwamba ataenda kuhakikisha huku Mbooni tumepata maji, na hiyo maji ilikuwa tupate kutokana na damu ambayo inajengwa pale Thwake. Thwake Dam, it's a very mega project ambayo inaenda kusaidia Ukambani kwa jumla. Lakini ule mjengo wa Thwake Dam ilifika mahali ukasimama. Kĩmilũ aiweta kũthela kwa silanga ũũ nĩ ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ma Ũkambanĩ ala ũkũweta yu maendee kũnewa mũlyo vandũ va kwĩtha maitũmĩa kĩw'ũ kya silanga ũsu kwĩvandĩa na kũketha lĩu. Tunataka tuambie William Ruto ambaye ni rais wa nchi ya Kenya, watu wa Mbooni, wakati tulikuwa tunazunguka tukiomba kiti, wewe ukapata ukakuwa rais, hakuna mahali tuliwaahidi msaada wa chakula. Sisi tuliwaahidi msaada wa kuwatengenezea maisha yao, wakuwe na better healthcare, waweze kupata maji, waweze kulima, maanake wao si viwete, wako na nguvu, wanaweza lima, wajitafutie chakula kutoka kwa mashamba yao, maanake shamba letu ni shamba zuri ambayo tunaweza lima na tupate chakula. Tunajua kuna wale wanatembea na rais, wanaenda wakimwambia kwamba watu wa Mbooni wakiletewa relief food ati wameridhika. Mimi nasema unaletewa kilo 2, unakula siku hiyo, inakwisha. President William Ruto aendeka kwĩanĩsya mũlatĩ ũũ vamwe na mĩlatĩ ĩngĩ ĩla wathanie ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ mbee wa ndambũka sya kwĩkũnĩa maleve sya ũsakũani twa mwaka tũendete. Watu wa Mbooni wana kiu ya ile mambo ambao wewe mwenyewe kama rais uliwaahidi. Rais, naomba kwa heshima ya hao watu wa Mbooni, hayo mambo ukaweze kuyatimiza, ndio tukizunguka tena kukuja hapa kuwaomba kura, tuwaambie tuliwaahidi maji na maji ndio haya. Tuliwaahidi better healthcare, better healthcare iko. Mũtongoi TV kuma Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.